Napoléon et la grande armée. Et vous qui, plus heureux, vainqueur d'un long exil, aujourd'hui pour la France, abandonnez le Nil, lieutenant du héros dès ses jeunes années, son noble avenir lié vos destinées. Un jour, sous son manteau semé d'abeilles d'or, géant républicain, vous grandirez encore. Sa main, en vous jetant des fiefs héréditaires, chargera de fleurons vos casques militaires. Eckmühl, Montebello, Berg, Frioul, Neuchâtel, vous donnerez au camp un blason immortel. Le glaive impérial, qui détruit et qui fonde, pour vous en écusson découpera le monde. Et devant l'ennemi, sous le feu des canons, un baptême de sang ennoblira vos noms. Dans ce drame éclatant de 14 ans de gloire, commencé sur le Nil, achevé sur la Loire, vous reverrez un jour vos généraux vieillis, soldats du Mont-Tabor et d'Héliopolis. Au drapeau qu'agita l'Aquilon d'Idumée, marcheront les premiers devant la grande armée. Vos pas ébranleront tout le nord chancelant, aux plaines d'Austerlitz, d'Iéna, de Friedland. Jour de fête où, perçant un rideau de nuages, le soleil dardera ses lumineux présages. Bientôt des bords du Rhin vers l'Asie élancés, émules rajeunis de vos travaux passés, épouvantant des tsars la sainte métropole, vous irez dans Moscou chercher les clés du pôle. Et quand, pour échapper à vos puissantes mains, le pôle sous vos pieds glacera ses chemins, quand les rois, secouant leur stupeur léthargique, convoqueront l'Europe au champ de la Belgique, une dernière fois parés des trois couleurs, soldats, vous combattrez dans ce vallon de pleurs, où la France, portant son dernier coup d'épée, tombera digne d'elle au visage frappé. Alors de ce grand siècle, étonné de finir, plus rien ne restera qu'un morne souvenir. Sur une île de roc, dans l'océan jeté, la gloire et le génie auront leur Prométhée. Et les rois, enchaînant cet écueil lointain, aux vautours britanniques offriront un festin. Des nations d'œil sublime mandataire, 3 hommes le suivront sur les mers solitaires. Ils formeront la cour de son étroit palais. Et sur un sol impur, sous un soleil anglais, volontaires captifs dans l'île sépulcrale, serviront sans témoin son ombre impériale. Ainsi, quand soulève aux funèbres parois, Memphis vit enfermé le plus grand de ses rois, consacrant à la mort un culte légitime, d'étranges courtisans suivirent la victime, et d'une gloire éteinte escortant les débris, vivant, dans son tombeau, gardèrent ses ostrices,